Te haʻu pē te hiki. Kātaki mai. Mālō. ʻE, toe na koe tau sai atu pē ko ki te ki ai ko ko te ko. Kau fakaafeʻi pē fakalāngilangi ke ne fai ha fakakoloa e ʻaho. Mālō. Tapu e Tō Mafafi, ʻafio e ʻAfio ko Popua. Fakaʻatā fakakoloa ko ē. Tapu eni ki Tākapu. Fale Matāpule. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ko Leipa, Honourable Tatafu Moeaki. Tapu ki he Pule Fakavahe, ʻŌfisa Kolo. Tapu atu eni ki he PTA, Palesiteni mo e kau maʻu lakanga. Tapu ki he puleako, kau mai, kau faiako, tapu pē. Tapu makehe eni ki he kaunanga ʻoku ne nofo tokolahi mautolu ʻi Uani. ʻAi, fai pē ha kiʻi lea. Lea nounou pē, ʻoku ʻilo pē ʻoku lahi pē ngaahi fatongia kehekehe. Naʻa toki lele mai eni naʻe fai fakaʻilonga ʻo e ʻaho ko ē peau kula, ko e Tsunami Day. ʻOku fakahoko maʻu pē he ʻaho 5 Nōvema, ka ko e lafu naʻe lockdown ʻa Tonga ni he uike kuo ʻosi, naʻe fakahoko ai he hoʻatā ni. Ko e ʻuhinga ʻa e talanoa ki ai e kau tauhi fānau. Ko e ngaahi tuʻu laveangofua ko eni ʻa Popua ki he peau kula ko e tsunami. Pea ʻoku kau ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni he ʻaho ni ʻi hano fakasiʻisiʻi ange ʻa e laveangofua ko eni ʻa Popua tautautefito ki heʻetau fānau, ko e ʻuhinga pē ʻe ala ʻi ai ha fale ʻoku feʻunga ke hūfanga ki ai ʻetau fānau, ka ʻi ai ha taimi ʻe hoko ai ha fakatamaki pehē hangē ko e tsunami. Pea mahuʻinga ai kau tauhi fānau ʻa ʻetau mateuteu ʻo ʻi ai ha palani. Ka ʻoku kau ia he meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e Potungāue Ako, ke ʻi ai ha fengāueʻaki. Mahino pē ʻoku ʻikai ke lava pē Potungāue Ako ʻo fai ʻa e ngāue tokotaha pē. Ka fengāueʻaki mo kimoutolu ngaahi kolo ʻoku mou ngāueʻaki ko eni ʻa e pilau tohi ko eni Popua, Popua, Pā Tangata, Fakaloto. ʻUhinga pē ko e founga pē ia ʻoku ou tui ʻe lava ai ʻo tau maʻu ai ha ʻātakai ʻi he ʻapiako ni ʻe malu, ha ʻātakai malu ange. ʻOku ʻi ai e fiefia makehe motuʻa ni kau mai he polokalama ʻo e ʻaho ni. Hono fakaʻilongaʻi ʻa e ʻepoki foʻou ko eni, hono tanupou ʻa e holo ko eni ʻa e ʻapilau tohi Popua. Hangē ko e fakahua naʻe fakahoko, ko e fale lalanga. Ka ko e tui ʻa e motuʻa ni, ʻe lava pē fale lalanga kia kinautolu ko e fale kulasi hangē ko e pule fakavahe. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e fale lalanga ʻa e ʻatamai ʻo e fānau. Hangē pē ko e meʻa atu ki ai, ko e tafaʻaki ko ē naʻe kamata ngāue mai ki ai e Potungāue. Ko e fakapuke pē ki he ʻosi ako, ʻe kau ki ai ngaahi pisini. Kau pē pisini lalahi, ʻi Fatuʻutāmaki naʻa nau mai ke feingaʻi ke ʻi ai ha malaʻe vaʻinga. ʻIkai ke ngata pē maʻa e fānau, ka ko e ʻuhinga maʻa e kolo. ʻA e feituʻu ʻoku ʻe fakapaʻunga mai ki ai. Feituʻu ʻe senitā mai ki ai ʻa hotau ngaahi kolo ko eni ʻoku tuʻu ʻo ngāueʻaki ko eni ʻa e pilau tohi. ʻOku ou tui ko ko e konga mahuʻinga ia ke ʻi ai ha feituʻu ke ongoʻi. ʻOku te ʻalu ai, ʻikai ke ngata pē he feohi mo e fānau, mo hono ako e fānau. Ka ko e feohi mo hoto kaungāʻapi, feohi mo hoto kaungāmeʻa, kaungā e ngaahi kolo kehekehe ʻoku nau tuʻu fakataha ʻo ngāueʻaki ʻa Lautohi. Pea ko e taumuʻa ia, ʻikai ke ngata pē he fakalaka fakaʻatamai pe ko e maama ʻoku tau fiemaʻu, ko e fakalaka ko eni e feohi, ko e vā ʻetau ngaahi kolo ʻoku fengāueʻaki pea mo e ʻapiako ko eni. ʻA ia ko e fakahua ko ia ʻa e CEO ʻa e MOI, kamata ko hono tālangaʻi ko eni, ʻe hā e meʻa ʻe fai ki Popua, ʻe fokotuʻu foki ʻa e kiʻi ako tokamuʻa. Naʻe kau ai mo hono fakakaukau pe ko e hā e meʻa ʻe hoko atu ki ai ko eni ʻa e Form 1 mo e Form 2. Ki he mo e ako ʻe lava pē ʻo ʻunuki pē ʻū kalasi ia tokolahi ange, ka nau hao pē he ngaahi toki ako he taimi. Ka naʻe fai ai pea mo e fekaungākau mai ko eni ʻa Tatafu ki he fakakaukau ko eni. Naʻa mau fiefia ai ko e ʻuhinga naʻa mau hiki nima pē mautolu ia ʻoku fiemaʻu he Potungāue Ako ke ʻi ai nai ha holo pehē ni. ʻIkai ke ngata pē tokoni ki he community pe ko e ngaahi kolo, kae tokoni lahi ia ke hangē ko e fakahua ʻanenai ki he lalanga ʻo e ʻatamai ʻo ʻetau fānau. Pea mahalo hangē ko ia naʻe lau kia Lōpeti, mahalo naʻe tuku atu leva Tatafu ke ne fai ʻe ia hono fakahohaʻasi ʻa e MOI, pea mo e Potungāue Paʻanga, pea poupou atu pē ki ai e Potungāue, ko e ʻuhinga pē ko e mahuʻinga ko eni ki he Potungāue Ako. ʻA ia naʻe fakaʻatā ai ko ē ke tuʻu ai e holo ʻi ʻapiako ni. Pea mo e fakaʻamu ko ia ke fengāueʻaki vāofi ange ai. Ko ia, ʻikai pē ko ha fale ʻe lava ai ʻo tokoni ki heʻetau fānau. Ka hoko ia ko ha fale ia ke lava ai ʻo fakatahatahaʻi mai ai e kolo ʻo hotau feituʻu ni. Pea ko e fakaʻamu ia ʻe maʻu ai ha melino mo feʻofoʻofani ʻi he ngaahi vā ko eni ʻo ʻetau nofo fakafeituʻu. Ko ia ʻoku ou fiefia ai, tau aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni, ʻaho fakakoloa ko eni. Ke tau lava ai ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e ʻepoki foʻou ko eni. Ke tau ʻunuʻunu atu ki muʻa, tau fengāueʻaki fakataha. Ke tau ʻunuʻunu atu ki muʻa ko eni hono langa. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ako, ka ko e langa hotau kolo ni. Kamata leva ʻa e ako mei he ako tokamuʻa. Nofo ai pē kiʻi tamasiʻi ʻo aʻu ki haʻane Form 1 he taimi. Nofo ai pē ofi ki Popua, pe ko Pātangata, pe ko Fangaloto. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke toe feingaʻi ke ʻave ki ha ʻapiako ʻi kolo, pe ko ha ʻapiako mamaʻo ange, ka ʻoku leva kiʻi fuʻu lahi ange. Kuo ʻosi ʻilo pē ʻa e ngaahi taau, ko e ngaahi ʻaho ni, ʻa e ngaahi pole, ʻa e fakatuʻutāmaki ʻoku hoko ko eni ʻi he ngaahi meʻa fekauʻaki mo e ʻalakaholo, kae ʻumaʻā e faitoʻo konatapu. Ka ko e fakaʻamu ia, naʻa lava pē ʻo akoʻi e fānau ʻo ofi pē ki ai. Hangē ko e fakahoko atu, ʻe ako taʻetotongi pē mei he ako tokamuʻa, ʻo ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he Form 1. Fakasiʻisiʻi ai e kavenga kia kimoutolu, ka tau tokanga hono feingaʻi e fānau ke nau nofo ʻi ʻapiako, nofo ha ʻātakai malu, ʻātakai hao, maʻu ha maama, ke ʻilo naʻa fakaivia ai kinautolu, maʻu ha moʻuiʻanga, kae ʻoua ʻe fakafalala ki he faitoʻo konatapu, pe ko ha faingahia kehe. Ko ia ai, ʻe Misa, fakamālō atu hoʻo ʻalu ʻo vilitaki ko eni ki he ngaahi potungāue kehe. Mau teʻeki ai pē ʻi mui, fakamālō atu Pule Fakavahe, ʻŌfisa Kolo. Kae ngāue kotoa pē kau mai PTA, mo ngāue vāofi. Lava ai ko eni ke kamataʻi ʻetau ngāue ko ē he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ki he kahaʻu, ʻe toe ʻi ai ha faingamālie ke tau toe fakataha fiefia mai ai ʻi hano fakaʻilongaʻi hono huufi ko ia ʻo e fale ko eni. ʻIkai ke ngata pē fale lalanga maʻu ha moʻuiʻanga, ka ko e fale lalanga ʻatamai, ʻe ʻoku maʻu ai ha maama ʻo ʻetau fānau. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Fakamālō atu ʻe Minisitā Ako ʻo ʻAmeliku. Ko e koloa mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo vahevahe mai ki he sea ʻo e kōmiti fakakolo, ʻo maʻa e kāinga ʻo Popua, pehē foki ki he kau faiako, mātuʻa tauhi fānau, pea mo kitautolu he ʻaho ni. ʻOku teuteu mai he fānau ako ha kiʻi foʻi fakameʻite ʻe taha. Pea kole atu ke mou lava mai pē ki he kiʻi konga musie ko ē ʻo tā mai mei ai ʻetau faiva. Ko e mālohinga ia kau faiako ʻi Popua, ʻEiki Minisitā Ako. Ko e ako tauʻolunga mo ako feʻulu. Mālō fānau ako. Takoki. ʻAlu. Ko e faiako ko e pale pē ena e fānau. Naʻa mou tuʻu atu ena, paʻoa. Fakamālō ki he kau faiako, mālō e teuteu e fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Puleako mai kau faiako, ki he kau fānau ako. ʻOku ʻā mai pē ngaahi lelei he ako ʻi fai fatongia. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku faʻa tokoni mai ai, tokoni talēkita ako. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ko e meʻa fakamālō, fakaafeʻi e Minisitā Fefakatauʻaki. Pea pehē, lotu lelei kuo fai ʻe he kātaki faifekau, Faifekau Siua Hakala, ʻi he Siasi Tonga Popua. Pea tapu atu Kaseliku, tapu makehe ki he fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko eni, Honourable Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā ki he Potungāue Ako, pea mo e Ngaahi Ako Ngāue, pea mo e ʻEiki Minisitā Leʻoleʻo ki he Potungāue Kelekele, Savea mo e Fonua. Pea ngaue pē ngaahi fakatapu naʻe ʻosi fai, kae hao kae ʻatā pē motuʻa ni ke fai ha kiʻi fakamālō. Fakafetaʻi pē motuʻa he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai hono fofoaʻi, pea ko e ʻaho ni kuo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko hono fakamalamalama ke lava ʻo fai hono tanupou. Ko e tumutumu, ʻEiki Minisitā Huʻakavameiliku, koeʻuhi ko e koloa kuo tō he feituʻu na ki he taumuʻa ʻa e ʻapi ngāue ko eni. Pea ko e moʻoni moʻoni, ko e tuʻuloa ia ʻa e fale lalanga ʻo e ʻatamai. Pea ke fakatonutonu atu pē ki ai e ngāue. Kae kiʻi tānaki siʻi atu pē, koeʻuhi ko e taimi ko ē naʻe fai ai hono talanoaʻi, naʻe fai e sio ki ai ʻa e sea ʻo e kōmiti fakakolo. Pea naʻa ku fiefia pē he ʻaho ni e lele mai ʻo kau fakataha pea mo e puleako, Kalesita, e fakatalanoa ki he PTA. Pea ko e ʻaho naʻe fai ai e poupou ʻa e sea ʻo e PTA, Saane, ki he ʻaho ko eni, naʻa ku fakapapauʻi ʻoku ou ʻilo e tokotaha ko eni. Ko ʻeku toki tangutu atu mei muʻa heni ʻo toki foki mai kiate au, ko ʻeku faiako kalasi 4 eni he Lautohi ʻa Maʻufanga. Ka ko e ʻaho ko ia, ʻEiki Minisitā, naʻe tapu ange pē mo Saane, naʻe hangē hono louʻulu ko ha ʻulu ko ha pālangi. Ka ʻoku ou toki tangutu mei muʻa ʻo toki mahino leva kiate au ko Saane, ko e kiʻi faiako ʻa e motuʻa ni, kalasi 4 he Lautohi ʻa Maʻufanga. Pea naʻa ku fiefia he ʻaho ko ia naʻe tali ai ʻe Saane ʻa e fakakaukau ke ʻomai e ʻapiako ʻo tuʻu ʻi he Lautohi. Ka ko e ngaahi ʻuhinga ʻena ia pea mo e sio mamaʻo kuo ʻomai he feituʻu na fakalāngilangi. ʻA e taumuʻa ke vāofi ange e ngāue kolo mo e ʻapiako, pea kau ki ai pea mo e fakakaukau ke hoko e ʻapiako ni ko e senitā ke fai atu ha ngāue, koeʻuhi ko e lataʻanga eni ʻetau fānau pea mo e hako tupu e kolo mahuʻinga ko eni ko Popua. Pea ʻoku ou fie kau pē mo e takatakai faifekau ke tau fetuku atu ha ivi lahi, koeʻuhi ʻoku mau ʻilo pē ko e ʻaho ē mo hono ngaahi femoʻemoʻekina. Ka ʻoku kei maʻu taimi pē feituʻu na ke lava fakakakato e ngāue ʻa e puleʻanga. Neongo ko e ngaahi pole fatongia ke hoko atu e puleʻanga he taʻu ʻe fā ka hoko mai, ka ʻoku kei maʻu fatongia pē feituʻu na, koeʻuhi ke lava ʻo fakakakato e fatongia ko eni hangē ko hoʻomou meaʻi. ʻOku siʻi taimi, ko e māhina pē ʻe tolu pea kamata e toʻu ako hono hoko. Pea ko e taʻu foʻou eni ki he Lautohi ʻa Popua, e taʻu foʻou, koeʻuhi ko e kamata ai pea mo e Form 2. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, kau mai e ʻEiki ke lava fakakakato lelei e ngāue ko eni. Fakamālō atu ki he houʻeiki e Siasi Uēsiliana, kia Kaseli Kupu, koeʻuhi ko e fakafiefia ʻa hoʻo maʻu taimi ke fakakoloa ʻa e haʻofanga ko eni. ʻOku ou fie maʻu pē ki he kiʻi taimi ke fakamālō kia Kalesita, kae ʻumaʻā e kau faiako, koeʻuhi ko e fie ngāue fakataha pea mo Saane, pea mo e kolo, ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā Teisi Fonua, ʻi he tuʻu pē lā mo poupou ki he fatongia ko eni ʻo e ʻapiako pea mo e puleʻanga. Ko e kiʻi tānaki pē ia ko e ngaahi fua fatongia ʻa e puleʻanga. Ka ko kitautolu he kolo te tau toe hanga ʻo fakaaʻu e ngaahi meʻa ʻoku fakakakato ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke kakato. Pea ko e ʻamanaki lelei ke hokohoko atu e ngāue vāofi ko eni. Fakamālō atu ki he kau faiako. Ko e fakahua pē ia ʻa e pule fakavahe. Ko e ako tauʻolunga pē naʻa tau sio ki ai. Ka ko e lalanga ʻatamai ko e tō atu ia. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e fakamālō heni ki he ʻōfisa kolo, Tēvita Fatai, koeʻuhi ko e ngaahi poupou pea mo e ui ki he mātuʻa. Ko e tumutumu ʻeku fakamālō ki he sea PTA. ʻOku ou tui ko e sea lelei taha eni ha ngaahi PTA pē ʻi māmani. Fakamālō atu Saane he ngaahi ngāue kotoa pē. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau, ʻikai ke te maʻu ha lea feʻunga. Talamonū atu pē ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, pea ko e tumutumu siʻi fānau sivi ʻo e Lautohi Middle School ʻa Popua, koeʻuhi ko e toʻu sivi ʻo e taʻu ni. Mālō. tulou atu hē. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu ʻi he tala fakatapu kakato ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau fakakoloa ko eni. Fakalāngilangi ʻi he ʻEiki Minisitā Huʻakavameiliku, kuo koloaʻia ʻa e Pule Fakavahe, ʻŌfisa Kolo, Sea e Kōmiti Fakakolo, Sea e ngaahi kōmiti ʻo e kolo, tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua, pehē kia Kāseli Kuki, fānau pea mo e makapuna ʻi he fakakoloa ʻo meʻa mai ʻi he houa ko eni ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻofa kuo tō mei he Palēmia ʻo Tonga, pea mo e Kapineti, pea mo e Puleʻanga ʻo Tupou mo Houʻeiki. Tuku ke u ʻoatu e fakamālō ʻi he Tatafu Moeaki, Minisitā Fefakatauʻaki. Kae pehē ki he kau talēkita kotoa, kau CEO, puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, mo kimoutolu kotoa pē kau ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga kotoa, kuo tau tefua ʻi he kelekele ʻeiki ko eni. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he ngāue lahi mo kāfakafa kuo tau kamata ni. Huʻakavameiliku, ko e moʻoni hoʻo meʻa, ko e fale lālanga ko eni ʻe ʻaonga ia ki he mātuʻa ʻo e ʻaho ni, ʻaonga ia ki he hako tupu ʻo e fonua. Pea ʻoku ʻikai ko e lālanga pē, kae toe lava pē foki pea mo hono lalava. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻoku ʻi ai ʻemau talamonū atu ʻo Minisitā. Tuku ke u ʻoatu ki he Palēmia, ki he Tangataʻeiki Palēmia, pea mo e Kapineti, pea mo e Puleʻanga, ʻa e talamonū ʻe he Kōmiti Fakakolo, ʻŌfisa Kolo, pea mo e Pule Fakavahe, tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua, ʻa e langa fonua kuo mou feia ʻi Tonga kotoa, mei Tonga mamaʻo ʻo aʻu mai ki Vavaʻu Lahi, Haʻapai Veu, pehē ki he funga fonua, pea kau ai foki mo Tonga ʻEiki. ʻOku mau fakamālō atu mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he fakakoloa kuo tau kamata. Kapau pehē pē kamata, ongo Minisitā, ko e konga kelekele ko ena ʻoku tuʻu mei homo tafaʻaki toʻomataʻu, ko e ʻapi fakakolo ia. Ko Popoani pē taha ʻoku lahi taha hono ʻapi fakakolo ʻi Tonga ni kātoa. Pea kapau toe ʻi ai ha langa, ko ena ʻoku ʻatā lelei pē. Kae tuku atu pē ia ke tala atu ʻa e pōpoaki ke haʻu. ʻI he konga siʻi ʻoku ou heʻikai ke toe fuʻu fakalōloa, he ʻoku maʻu lōloa ʻa e fatongia ni. Kau kiʻi lave leva ki he Mataliki, ʻEiki Minisitā. ʻOku ou laveʻi pē ʻe ʻaonga e meʻa ko eni ia ki hoʻo ako. Pea ko e Mataliki ʻoku pukepuke ia heni ʻe he Pule Fakavahe, kae pehē foki ki he ʻŌfisa Kolo. Ko e ngaahi sia ʻe 14 ʻoku tuʻu he fakahahake ko eni ʻo Popoani. Pea ko e ngaahi sia ko ia ko hono faitaaʻi fakasatelaite e sia ko ia. Ko e Mataliki eni ʻoku hanga ʻe Nuʻusila ʻo kātoangaʻi he taʻu kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga pē ʻeku fakahoko atu, he ʻoku fūfūnaki e ngaahi meʻa ko eni, ka ko e ngaahi meʻa tupuʻa eni ʻo e fonua, ko e koloa eni ʻa Tonga. Naʻa tau tauhi. Pea ʻoku kei tuʻu ʻa e Mataliki ʻi he ngaahi sia ko eni. ʻOku kei ʻi ai pea mo e ngaahi tohi ʻoku maʻu ai. Kimuʻa atu naʻe ui ʻa e ʻapi ni ko Haʻamonga. Ko e hā nai e meʻa naʻe ui ʻaki ai eni? ʻOku ʻi ai e sia ʻoku ui ko e sia Heulupe ʻi loto, ko e sia ʻuluaki ia. Naʻe fai hono fua he toketā naʻe haʻu ʻo mau ngāue ki ai. Pea ʻoku maʻu he sia ko ia e foʻi fua ʻe tolu. Ko e vaeua ʻo e taʻu, pea mo e ʻaho nounou, pea mo e ʻaho nounou, mo e ʻaho lōloa. Pea ko e fua tatau pē ko ia, ʻoku maʻu ia he tō ʻa e laʻā. Pea uasi laʻā leva ʻa Hahake ʻi he hopo ʻa e laʻā. Kae uasi laʻā ʻa Popua ʻi he tō ʻa e laʻā. ʻOku ou fakamolemole atu ʻi he kiʻi ongoongo ko eni. Ka ʻoku ou pukepuke pē ke tuku atu ia ʻi he houa ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he FM 87.5 mo e kau mītia kotoa pē mou lava mai ʻo tau kau he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Talamonū atu kiate kimoutolu kātoa, leveleva e malanga ʻa e Taʻahine. Fakamālō ki he meʻa fakamālō kuo fai ʻe he ʻEiki Minisitā. Pea pehē foki ki he fakafofonga kuo fai ʻe Tākapu. Mai e kāinga ʻo Kāselikupu, ʻo Sakolo, pea mo e kāinga. Ko e lava kakato ia e polokalama ʻaho ni, fakafiefia, ʻo sio ka ʻIsikeli tohitohi. Ia ko e. Ia laka Popua ʻi loto ua. Ia ko e vahaʻa ko e uasi ko e, ko e uasi ko e, ʻoku tuʻu ai uasi ko te ai. Ko e ʻikai pē ha meʻa ʻe fiemaʻu, ʻIsikeli tohitohi hapa, ka ʻosi. Fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau. Kimuʻa ke fai e lotu pū, ko e pē ki he teuteu lea teisi, pea mo e kau fefine, ki fakamāmālō, tāpuaki e tangataʻeiki faifekau, ka mo tō mālō. Mālō. Pea kimuʻa ke fai fakaʻosi ʻo e ʻaho ʻo e ʻaho ni. Kau fakalāngilangi ʻoku ou fakamolemole pē muʻa. Naʻe ʻikai ke lava hoku fatongia naʻe ʻomai ai au ki he ʻaho ni. Te u lave hifo he polokalama, ko e lotu kamata pē, lotu fakaʻosi. Ke ki fakatapuʻi e ngāue ʻo e ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ou fakamolemole atu. Ke kamata pē muʻa ʻetau lotu mo fakatapuʻi ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni. Kuo houngaʻia homau loto, pea ko homau ngafa fatongia pē ia ke fakataufolofola ki ho huafa, ko ho finangalo ia. Ka mou ka lotu, ka mou pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo ʻi māmani, ʻo hangē ko ia ʻi loto langi. ʻOku mātuʻaki hounga ki homau loto, pea ʻoku vale homau loungutu tamulea, ke mau talanoa hua kuo. Ko e ʻaho ē pea mo hono kaveinga, kae hangē ko ia kuo mau mātā. Mau fakatapuʻi e ngāue kuo fai hono kamata pea mo hono fokotuʻu. Pea hangē ko ia kuo mau fanongoa hono ngaahi talanoa pea mo hono ngaahi ʻotu kaveinga. Ka ʻoku hounga ki homau loto, pea tuku pē muʻa ke fokotuʻu he ʻaho ni hono kaveinga, ko e faaʻi kavei koula, pea fakamoʻoni ʻaki ʻa hono moʻoni, pea silaʻi ʻo tukuaʻi kiate koe, naʻa ko ha fale maama ke ulo atu, ʻo ʻikai ko ha fale ke tātāpuni pea fakapoʻuli. Pea naʻa ʻoku ʻikai ko ha fale ke hangē ko ia naʻa mau ongona he ngaahi ʻaho siʻi pē kuo ne maliu atu na, ke fai hano fakamāʻopoʻopo ki ai ha ngaahi fevākoviʻaki ʻa e kau faiako. Naʻe ʻikai ko ha fale ke fai ha fakamāulau ki ai, ka ko ha fale ke ulo atu e maama ʻo fakamoʻoniʻi kotoa pē ko e moʻoni ia ʻa hono silaʻi pea mo hono kamataʻi, ʻa eni kuo mau mamata ki ai he ʻaho ni. Ko e kaveinga ia kuo mau ʻānaua ki ai, ka Naʻa ʻoua naʻa tukulotoʻi homau loto, hangē ko e folofola kuo mau lau he ʻaho ko eni. ʻO ʻikai ko e ʻuhinga ko ha fale ke mau fokotuʻu pea mau langa, he ʻosi ia pea ʻauʻaupopo. Ka ko e meʻa ʻoku ke naʻinaʻi ki ai, pea mo e folofola kuo ke fai kiate kimautolu, ko e fale ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hūmaki ia ʻi homau loto, pea ke kanoni ia, fakamoʻoni ia, fakamāʻopoʻopo kiate kimautolu kotoa pē. Ko e moʻoni ia ʻo e moʻoni, kuo fokotuʻu ʻaki, pea foaki mai, ke ʻinasi ai ʻa e ʻau manafa ʻo e ʻapi ko Vaʻepōpuʻa, Kaseli kae ʻumaʻā Tākapu, tangataʻi fonua kae ʻumaʻā fefineʻi fonua ʻo e ʻau manafa. Fakafetaʻi kuo fakafou mai ia ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā pule fakavahe, ʻo e minisitā kae ʻumaʻā ʻa e CEO. Ongo ki homau loto ʻa e foaki kuo fakafou mai pea mei he puleʻanga, ke ʻi heni ai ʻa e fakaafe fakalāngilangi, hono fakakoloaʻaki ʻa e ʻapiako ko eni. ʻE Tamai, mau hanga kiate koe, fakamolemole ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ke toka pē muʻa ho melino ʻi he ngāue kuo kamataʻi, pea ka hoko atu, ke laʻangimālie ʻa e ʻAfiona, tataki, maluʻi, ʻaofi, fakafetohālaki mei he ngaahi faingataʻa, kae ʻumaʻā ha ngaahi fakafeʻātungia ʻe fai. Laumālie Māʻoniʻoni, takatakai ʻaki ʻa hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Kuo mau ikuna ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Mālō e fetākinima pea mo e toʻukupu ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke fakamalumalu ai siʻemau fononga. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona ʻi hono ikuna ʻo e houa ko eni pea mo hono ngāueʻanga, ko e kau mai ʻa e ʻAlamaite ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke tākiekina ʻi he fakaafe fakalāngilangi kae ʻumaʻā e minisitā, ʻa e CEO, ʻa e pule fakavahe. Kinautolu kotokotoa kuo nau meʻa ʻo ualolo ʻi he malaʻe ni. Mau fakamolemole kiate koe, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻoku fakaʻaonga pe ʻalu lilo ki ho fofonga. Ke nonga pē muʻa e ʻAfiona, ʻoku ke tākai ʻaki e toʻukupu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tamai, fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ko hono ikuna ē. Mau toe hanga atu koeʻuhi ko e ʻi ai ha kiʻi fakamaama mālohi kuo tuku. Ko ʻemau kole ia mo ʻemau fai mata kiate koe. Fakamolemole ʻaloʻofa, fai hono fakaʻaongaʻi, ʻilo ai e fakaafe fakalāngilangi kae ʻumaʻā e minisitā, ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e kolo, Tākapu mo kinautolu, ʻa e tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua, mo kinautolu kuo nau meʻa pē mei Kolomoana. ʻEiki, ha mālohi fakaʻotua, ʻinasi pea lava ki he ngaahi fatongia ʻoku toe, he kuo fanga e lupe e laʻā, ʻaloʻofa, fakafou mai pē meiate koe. Nautolu kuo nau ongosiaʻi, fakaʻuha mai ha tāpuaki pea fakaola ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa kotokotoa pē naʻe fai hono okooko, ʻaloʻofa ke fotu pē muʻa Laumālie Māʻoniʻoni. Ikuna e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni ke tau ikuna. Fai ʻa e loto langi na homau maluʻi, pea ke meʻangāueʻaki siʻemau moʻui vaivai, lolotonga ni kae ʻumaʻā e kahaʻu na, ʻo ʻoua pē naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.